Yen ŋa kë cï looi? Richard. Mabariɔk. Yöŋ Bäär kenë Riääk. Në Yak. Yöŋ Bäär kenë Yak. Yak lou. Richard Yak baai. Yak guɔ̈r nɔm piny. Richard Yak guɔ̈r nɔm piny, Yak baai. Yak, cï Richard baai. Ke guɔ̈r nɔm piny. Ëmɛn ë wiër, wiër ya 4-0. Amiäŋ Akuei. Amiäŋ Akuei kenë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wiër 4-0. Wiër arac arëët, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Kɔŋɔ̈ɔ̈r cin. Makuɛth alony nɔŋ malɔn cï lony. Niɔp Mayɔm Niɔp. Yen ke lony ë wën bɛ̈ny. Mɛnh bɛ̈ny ke lony. Niɔp Mayɔm Niɔp. Wën alama. Raan thiin cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r lony. Aya Kuɔl Ayuɛl, ku Niɔp Mayɔm Niɔp. Riaŋ Kuɔl Ayuɛl. Riaŋ Kuɔl. Riaŋ Kuɔl Ayuɛl. Niɔp Mayɔm Niɔp. Yen alɔɔth kek Ayuɛl. Niɔp Mayɔm Niɔp. Yen Riääk. Riaŋ Kuɔl Ayuɛl. Yen Ayuɛl. Niɔp. Niɔp Mayɔm Niɔp ke cïn agaŋ riaar. Yen Niɔp ke cïn agaŋ riaar. Riääk ka tïŋ, Riääk ke cïn alath ka, Riääk ya tïŋ. Riääk riɔ̈ɔ̈k. Alath ariɔ̈ɔ̈k. Bakënë. Kën Niɔp, Mayɔm Niɔp. Wek kɔc piŋ ɛn, yïn akɔɔr bï lɔ Pathuyith kën nya piny. Yïn alɔ Pathuyith kën nya piny, wek wɛ̈ɛ̈rkë. Kia we yïth apiɛth arëët, Nhial Maluɛɛth abï jat thïn. Wek kɔc ŋɔ̈r arëët yic. Acïn raan päl. Riaŋ wën. Ee, jakë dɔm, jakë dɔm. Ai, Malɔth cakë yuɛ̈r. Riak rëër thar arëët, rëër thar arëët. Riak rëër Niɔp. Ee, bɛ thïn wär yala. Manuir jäl thok. Magɔt, mɛ rac këdï. Magɔt ka rɛ̈t rɛ̈t. Magɔt ka rɛ̈t rɛ̈t. Majök. Majök ma ka piɛth ma lɔn tï, ë ma rac tï, ke Magɔt, Magɔt. Magɔt, raan de, raan thïr ke rac. Kor ba ma piɛth. Kueer Bol Col. Ya Awur kenë Kueer. Kueer Bol. Awur ke cam kuacë, Kueer ka tï. Mony Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Mac. Kek bï yïr ke moc. Wur raan ye. Wur raan ye ya 5-0. Wur Mac raan yer. Kueer yer. Yer jal a 5-0. Raan ye ret. Yer ya 5-0. Ka liau. Kën kɔc jäl thok taŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Aye cɔl ya, ke wun kënë Majöŋ Bäär. Yïn cɔl ŋa? Majöŋ ŋö? Ku ya. Akuma, Akuma acie. Akuma Acaŋ Ŋɔɔŋ. Jɔl a Yak. Deŋ Yak, Yak Deŋ Yak. Malir, Malir. Ka Ayuɛ̈r. Kuma cie. Yak Deŋ Yak. Kuma cie. Yak Deŋ Yak. Awir. Ati kuany. Riti aja udah tahu. Riti aja tahu. Kuma cie, Yak Deŋ Yak, Yak Baar. Yak Baar Deŋ Yak kënë Kuma. Röt tuɔŋ. Anɔŋ thar akɔt, yïn raan kuany bï lɔ thar, akɔt bï jɔt. Raan ayum. Hey, akɔc. Ma yï jal lɔ, dɔm cök. Ye luel bɛ. Dhok ye mak. Dɔm ra, dɔm cin. Dɔm cin. Aiwa. Rathi. Aja kɔc wa ke bera yur kan. Jamal, Jamal, piɔ̈u riak. Wɛ̈ɛ̈r rɛt acï wööc, raan ma bɛ̈i. Acïn këdë, ku ba jɔl a, wek aa yït kɔc. Ya yï Mali Dhaŋ awa kën wiër. Ya, wiër wec rac lɛ tɔ̈ kɔ̈k kɔ̈k. Atïŋ marir ka, marir ka cï lɔk bɛ̈ɛ̈i bei cɛn. Ade kë Atɛ̈. Cä raan yuɛ̈r ke bɛ piŋ ya. Raan yuɛ̈r ke piŋ raan rac. Ajak, Ajak Ayuɛ̈r kenë Malith Aŋau. Ajak ë dhuk ɣönde la tääu, lo ye Malɔr rëër Ajak. Akɔp liap arac. Yak raan ca bɔ̈. Jaŋ Macam ke bɛ̈ɛ̈i bei. Kën Malith Aŋau. Macam. Cie cök ye lɔ thïn ke kɔɔr tï. Macam, Macam piny. Macam, Macam, Macam. Ai, kɔŋ ŋɔ̈r raan luel akën kuany. Macam, Macam, Macam. Wun ye lɔ thïn aben guai thïn. Raan të yuïr ëthar, yen ke tïŋ raan kɔc nɔ̈k. Akën lɔ rok thïn të wën. Ale të wën ka bï guai alë ba tïŋ. Ba rɛ̈ny yuïr arëët. Ë jal ase wan. Jal ase wan. Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë jai yuet akër. Mabruk. Akɔŋɔ̈ɔ̈r ë jai yuet akër. Ajak Macam Malith Aŋau yuer. Malith Aŋau ë yuer ë pɛ̈k cɔt ë bɛ̈ɛ̈i bei. 5-1. For once, Kongor was able to dance this afternoon for the first time. Ake nɔ̈ɔ̈r ë, akënë kɔc baai ke dhïc. Raanden ë jäl guac. Jaŋ Macam, Jaŋ Macam rëër. Ama lɔnde bɛ la bɛ̈ɛ̈i bei. käämic. Ɣok bɛ̈ɛ̈i ke wäär yinyde. Ayuɛ̈r ya lec riääk. Dan ë thiäŋ kɔc, lɔɔr, ye dhɛɛk ë tuk. Yar, yar. Raan ŋö riɛr piny rɛ̈? Kan röt nyaai wal tɛk wal. Cï la lëu raan ëtɛ̈ɛ̈n. Liɛɛr akun wajar. Akun wajar. Akun wajar. Aliɛr Agut Majar. Bɔ̈ ke nɔm cak Malɔth bɔ̈. Kan ka kam bɔ̈. Kan ka kam ca bɔ̈, kan kɔc. Kɔc ka kam abɔ̈, kam abɔ̈. Aiwa. Deŋ kën aguër. Acɔt ka jɔt. Acɔt ka jɔt. Acɔt ka jɔt. Acɔt ka jɔt. Acɔt, acɔt. Acɔt. Acɔt ka jɔt. Wut aguër. Wut aguër. Yen ber. Wei kɔc, wei kɔc. Jɔŋ Deŋ. Deŋ Riak. Kɔc aa kursi ken gɔl jɔt. Aguër Nyuak. Yïn jäl thok na.